Torop so piga be na ro, unang gabe mangkurangi holong ni rohamuna tu sektorta Bapatua. Jadi dison i ma naung manjalo pasupasu parbagason, i ma abang nami dohot kakak nami di bagasan di partingkian on. Nang songon i tu bapatua dohot maktua, sai anggiat ma, sai lam ganjang ma umur ni maktua, sai dipasupasu Tuhan, sai ditambai angka rejeki. Jadi tarsongon nidok ni natuatua i na mandokkon, tarsongon nidok ni natuatua i na mandokkon. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma bapatuangku dohot maktua, paihuthut huhut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi dison tutu adong do tarsongon anggaran ADRT-ta sian punguanta, otik so sadia pe bapatua dohot maktua, unang gabe mangkurangi angka holong ni rohamuna. Pas. Tarsongon nidok ni natuatua na ma inna mandokkon, sititi ma inna sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung so sadia pe na pinatupa ni punguanta on, sai godang ma pinasuna. Nang songon i tu pengantin, mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna, i do tutu nunga dijalo halak abang dohot kakak pasupasu parbogason sian Tuhan i, sai anggiat ma tutu gabe keluarga situru tu joloan ni ari on, sai dipadao ma angka parsahiton, dilehon angka rejeki. Jadi permintaanku ini abang sama kakak, kalau bisa masuklah ke punguan Partogabe yang ada di Batam. Itulah permintaanku bang ya. Sai anggiat ma tutu gabe keluarga situru tu joloan ni ari on, tarlumobi ma di jolo ni masyarakat. Jadi dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandokkon, dangka ni arirang maniapiak di tonga ni onan, badanmuna so sirang, tondimuna marsigomgoman. Ai ma sitambatuan ma na parlinggoman siborok, Amanta Debata do silehon tua, horas ma hamu di parorot. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta. Molo hami Dampala Ganjang atas nama keluarga besar Kota Batam, Aritonang, se-Kota Batam, mandokkon selamat tu si Petra, ate. Sama inang boru Nainggolan, selamat datang di keluarga besar Toga Aritonang. Anggiat ma tutu hamu togu marurat tu toru, mardangka tu siamun, mardangka tu hambirang, jala torop marbulung tu ginjang. Pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Dison hami BPH Pusat Toga Aritonang se-Kota Batam mandok selamat mamungka keluarga na imbaru. Ate, mauliate ma, Tuhanta ma na mamasumasu, anggaran sian BPH Pusat Ompung Doli nanti disampaikan bendahara umum. Mauliate ma, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna.